Oh yeah, petit mec. Oh yeah. Si tu ne connais pas encore, petit mec. Oh yeah, petit mec. C'est un petit gars comme un coco sec. Petit mec et petit mec. Le cours des aventures n'est jamais assez. Petit bonhomme, petit bonhomme, petit bonhomme. Et des pépins, y en aura toujours plein. La pastèque. Petit mec et petit mec. Petit mec et petit mec et petit mec. Ce jour-là, la pluie recouvrait toute la baie de son lourd manteau gris. Sous un petit abri, Petit Mec s'ennuyait. Il s'ennuyait car tout lui semblait bien triste. Devant lui, la mer grise, plate et lassante. Oh, Ubanaur, Nandi Ngamrorondour. Mais soudain, le petit homme entendit des oiseaux qui criaient « Allons voir s'il est sorti !» Que veux-tu? Kapeni-moi. Que veux-tu? Kapeni-moi. Et puis plus loin, des balistes colorés susurraient « Allons voir s'il est sorti !» Que veux-tu? Kapeni-moi. Que veux-tu? Kapeni-moi. Et au bas de la falaise d'en face, Petit Mec entendit les poulpes marmonner. « Allons voir s'il est sorti de sa grotte. » Que veux-tu? Kapeni-moi Girondoku. Petit Mec se hissa alors sur une belle petite pirogue. Kareg, Imbagatitioma, Bongimore. En bas de la falaise, Petit Mec découvrit l'entrée d'une grotte. Aussitôt, il escalada la paroi jusqu'à l'entrée de la caverne mystérieuse. C'est en grimpant que Petit Mec se rappela de l'histoire de son grand-père. L'histoire des crabes sorciers. Dans une grotte vivaient deux petits crabes sorciers appelés Cacho et Wadje. Bondimbu, Batroquero. Cacho ne quittait jamais sa caverne. Chiminingaïmoa, Jogonduri. Cacho avait peur des oiseaux qui pourraient s'abattre sur lui pour le happer. Cacho avait peur des poulpes, toujours à l'affût des imprudents. Cacho avait peur des gros balistes qui seraient prêts à le dépecer. Enfin, Cacho avait peur de tout. Jogomu Kato. Sa sœur, Wadje, descendait à marée basse pour aller grignoter quelques coquillages sur les rochers. Quelquefois, elle en ramenait pour son frère.
Nyaka ba chubuntura. Yakwe mi nyoka tia kon mwere. Nga kaino wa mi nyaka. Petit Mec arriva à l'entrée de la grotte. Soudain, un orage effroyable éclata dans le ciel. Le souffle projeta Petit Mec au fond de la tanière obscure. C'est là qu'il rencontra les deux crabes. « Je m'appelle Petit Mec, dit Petit Mec. Vanira, andi ngamuro. Je m'appelle Wadje, et voici mon frère Cacho, dit le petit crabe sorcière. Petit Mec allait s'excuser d'être entré dans la grotte de manière si impolie, mais Yive, bampeti riri kwa. Petit Mec aperçut alors, de l'autre côté de la côte, une silhouette gigantesque. C'était un ogre. C'était l'ogre de la côte. Nima heme tokwa. Arindo kun. Un ogre cruel qui mangeait tout ce qu'il trouvait. Petit Mec, Cacho et Wadje se cachèrent derrière des gros cailloux. Ngamroka. Mawutinde kun. Un coup de tonnerre assourdissant claqua soudain. L'ogre se retourna pour épier les nuages, comme s'il voulait les manger. C'est alors que les yeux du géant éclatèrent d'un coup, brûlés par un éclair tombé du ciel. Ngamroka. Paincha pejir. Nanyino mamando kun. Naturellement, l'ogre commença à palper les roches pour trouver de quoi assouvir sa faim. Petit Mec et les deux crabes sorciers se faisaient petits. Mais la main de l'ogre trouva le petit Cacho. Nami ngamroka. Moyendo ni kacho. Attends, ogre! Attends! Je peux te rendre la vue avec de la magie! Gémit Cacho. Gubanag. Kovachumpo va maroge muo. L'ogre fut surpris. Que peux-tu faire qui me rende la vue? Gronda-t-il. Goutonron Wadje. Ma sœur te donnera 2 opercules de coquillage. 2 opercules que tu placeras à la place de tes yeux. Et alors, tu verras toute la beauté du monde. Soit, rugit l'ogre. Mais gare à toi si tu me mens. Donne-moi ces opercules. Tameron Chindora. Wadje, la sœur de Cacho, glissa alors prudemment 2 opercules de coquillage dans l'épaisse main de l'ogre. Le colosse plaça alors les opercules dans ses orbites. Soudain, l'orage cessa. Mechani. Mavemboano kun. L'ogre n'en croyait pas ses nouveaux yeux. Ou plutôt, il les remercia. Il les pleura même de joie. Quand son regard se dirigea vers Wadje, il la discerna comme une jolie petite fille. Et quand ses yeux découvrirent Cacho, c'est un beau petit garçon qu'ils aperçurent. Puis, ses nouveaux yeux rencontrèrent Petit Mec. Anyuma toa. Tani ni kuramui. L'ogre déclara qu'il n'avait pas d'enfant et que si tous les 3 le voulaient bien, lui
l'ogre de la côte serait désormais leur père. Ngotrwamandira. Petit Mec le remercia, mais il expliqua qu'il avait déjà des parents et un grand-père qui racontait des tas d'histoires extraordinaires. Chapwira. Ekiuma atiu. Une fois sur la côte, l'ogre bâtit une case pour Cacho et une autre pour Wadjé. Depuis, il cessa de manger les gens, car pour lui, tout le monde était des enfants qu'il fallait protéger. Oui, c'est ainsi qu'il voyait maintenant le monde. Naningamroma matomwe amakotori. Chapwere mavairi. Kwembati. Nagugur. Est-ce que tout va bien, mon petit-fils? Mais Petit Mec raconta qu'il avait passé une journée prodigieuse. Car maintenant, Petit Mec avait appris une chose importante. Dans la vie, tout est fabuleux, si on sait regarder le beau côté des choses. Onkareri. Vibati. Nangame tongrokon vite. Mbawara. Oh yeah, petit mec. Oh yeah. Si tu ne connais pas encore petit mec, oh yeah, petit mec. C'est un petit gars comme un coco sec. Petit mec, petit mec. Le cours des aventures n'est jamais assez. Petit bonhomme, petit bonhomme, petit bonhomme. Et des pépins, y en aura toujours plein. La pastèque, petit